Hello students. Today I just want to ask you a simple question. Who is your best friend? आप लोग सोच रहे होंगे कि आप किनका नाम लें. But if someone asks me who is my best friend, my answer will be my grandmother. Because she was my mentor. She was not only my mentor, she was my friend also. तो आपसे अगर कोई पूछे कि आपका फेवरेट दोस्त कौन है, तो बहुत से ऐसे लोग यहाँ होंगे जो ये कहेंगे कि मेरी फेवरेट दोस्त मेरी दादी माँ है. आप लोगों ने शायद वो मूवी दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे देखा होगा. When शाहरुख met काजोल, उन्होंने क्या कहा था कि तुम्हारी आंखें मुझे किसी की याद दिलाती हैं. किसकी? तो मेरी दादी माँ की. तो आप देख रहे हैं कि एक दादी माँ एक शब्द हमारे लाइफ में सिर्फ मूवीज़ तक ही सीमित नहीं है, वो हमारे लाइफ में बहुत इम्पॉर्टेंट पार्ट है. और ऐसा कई जगह कहा भी गया है कि समटाइम्स वो फादर मदर का कॉम्बिनेशन होती है. तो अगर देखें इस पॉइंट ऑफ व्यू को समझते हुए, आज हम लोग एक बहुत ही खूबसूरत अ वेरी ब्यूटीफुल पोएम पढ़ेंगे और जानेंगे कि एक दादी माँ का हमारे लाइफ में क्या रोल हो सकता है. ठीक है, तो इस हैप्पी नोट के साथ आज हम इस खूबसूरत कविता को पढ़ेंगे. तो लेट्स हैव अ रिव्यू ऑफ द स्कोप ऑफ द पोएम. In the first part, we will cover the introduction. In the second, summary and content analysis. In the third part, vocabulary and few grammatical skills. And in the fourth, questions and answers. And at the end, the conclusion part. So let's begin with the introduction section. The Grandmother, written by Ray Young Beer. He was born in the year 1950. He is a Native American poet and novelist. He first wrote poetry in Meskwaki. What do you mean by Meskwaki? It is a tribal North American language, and began to translate it into English. Growing up on the Meskwaki tribal settlement in Iowa, he was encouraged to learn English by his maternal grandmother. So, he was encouraged by his grandmother, by his Dadi Ma. So, you have the idea right now who inspired the Ray Young Beer, okay? And in the present poem, he draws a picture of his grandmother, all loving and all inspiring. सबसे खूबसूरत बात ये होती है ग्रैंडमदर की कि उनके साथ कभी कुछ बैड एसोसिएट नहीं होता. We always have a good and loving memories with our grandparents. This is the most beautiful part of this intimate relationship. That's why I told you that this poem was really close to the heart of the poet. Because in this poem you will learn how he, described the picture of his grandmother, how he had, deeply involved with her. So this kind of a poem will touch your heart and you will feel that, sometimes you will definitely want to write something about your grandparents. यहाँ पे मैं एक बात और कहना चाहूँगी. If you will go in the 11th standard, you will read another short story written by the famous Indian writer Khushwant Singh. He wrote a prose, The Portrait of a Lady. उसमें भी उन्होंने अपनी ग्रैंडमदर के बारे में बहुत ही ब्यूटीफुल तरह की बातें की हैं. तो मैं यहाँ उनका एग्जाम्पल क्यों दे रही हूँ? क्योंकि उन्होंने प्रोज में उनके हर व्यवहार को, हर चीज़ों को बताया. लेकिन यहाँ जो यंग बियर हैं, इनके लिए इनकी ग्रैंडमदर इंस्पिरेशन थी. इसीलिए whenever he writes, he used to recall his grandmother. So here you can feel that his grandmother is no more. So that's why he had the glimpse of the memories of his grandmother imprinted in his mind. That's why he always remembered his grandmother while he was writing.
So, with this emotional note, with this nostalgic tone, we are going to study this beautiful poem by Ray Young Bear.